Namusengela nine muntu wenu Michael Cheta. Pa bushiku bwa lelo ndefwaya imwe na ine tukonkanyepo isambililo twaimya ilisosa pali reconciliation. That is the theme eyo twaiminika ilonda ukutila reconciliation. Kanshi e mutwe eo twaimanika muli ishi nshiku eo twaleesha ukwenda nao. Nga kwesha ukupituluka umo twaendele twalisamona overview ye sambililo lyesu. Elyo twaisaisa pa cikomo icalelondolola ishiwi lya reconciliation, the definition of reconciliation, what does reconciliation means? Epo twalondolwele ati reconciliation isa apaciba intulubundi, apaciba impasase mu cibemba cimbi, apaciba nalimo ulubuli nangu ukupusana. Nomba mulefwa muletepo umutende ukuti mwambe ukwendela capamo ngefyo mwaleenda kunuma mu busaka. Kanshi e shiwi ili epo lisa ilya reconciliation. Kanshi reconciliation isa pa ma parties yabili nga nayakwata ukupusana. Kabili twaishilelolekesha apa pene ishiwi nalimo ilya reconciliation between man and God, efyo umuntu aishilekwata ukuwikishanya na Lesa pa nshita imo epo umuntu bamulengele ukupitila mu fikulwa fyesu, ifikolwe fyesu ba Adamu. na ba Eva bakwata ukukanabela ifunde ilyabapeele Lesa, babela ifunde lya cibanda mulya mu Garden of Eden. Apo paishilemoneka conflict between man and God. Lesa alefwaya umuntu abe uwa mushilo, umuntu na o aba akana ukuba uwa mushilo, aendela mu lubembu. Kanshi apa twamonapo kwati paba ama parties yabili, paba party ya kwa Lesa iilemoneka iya mushilo, Elyo paba na part imbi iilemoneka iya lubembu iya muntunse. Kanshi nomba pa kuti Lesa, ulubembu na bumushilo fyendele capamo, tafyaende filya, pantu ulubuto ne mfimfi tafyendela pamo. Twaishilesambilishanya ukutila ati the introduction of salvation was introduced through Christ. Kanshi Kristu aishileimanina pa lupanda ukuwikishanya uwa lubembu ukuti abe uwa mushilo. Kanshi imwe na ine twawikishe, imwe na ine pamo na Lesa twawikishenye palya pa capindama, ifintu fimo ifyo twasambilishenyemo. Elyo pa fintu ifyo fimbi ifyo twaishile kwata ukusambililako, twaishilelolekesha now the four things that causes conflict. Twaishilebula ifintu amabumba yatatu, amabumba ayali 4, ifintu ifi causinga conflict at large, ifintu fimo ifyo twaishilelolekeshapo. Kanshi na pa bushiku bwa lelo, ndemona twalaesha ukukonkanyapo ukuya mu nama nkati mu kutekanya muli ifi fintu ifili 4. Nomba tuleya in details ukupela ama example ificita cause conflict pa cilonganino. Kanshi pa bushiku bwa lelo, umutwe tuli nao, tuli na umo wine ulesosa ukutila ati things that trigger conflict at church, pa local church, fintu nshi fingaleta Conflict e fintu fimo ifyo tuleesha ukusambilishanyapo imwe na ine. Ku numa uku twalisambilishenye nga fintu nsosele pa fintu ifili 4. Epo twaishilebika mu ma groups ukutila ati leadership conflict, leadership conflict, conflict iima mu butungulushi. Nalimo intungulushi shimo nashishiba ukutungulula, shimo tashishibe ukutungulula, nangu tabaitwa ukuba intungulushi kuli bumupashi fye. Elyo bambi nabeshiba ukutungulula kuti paima conflict balya abashishibe bakulatintana nabeshibe abakwete ubwishibilo. Elyo cimbi cingema conflict pa cilonganino twaishilelosha ukutila ati resource conflict nangu ifintu ificitile concern material things concerning financial or development of that church ifya ma resources kuti fyaima conflict if the other group They know how to manage well ifi fya ma resources, then the other group they want to take it personal, they want to benefit alone beka fye ukwabula the whole church to benefit. This may bring issues at church, kuti fyaleta conflict. Kanshi ama resources nga tatwishibe ifya kuyacita control, ifya kuyacita manage, kuti yatuletela conflict pa cilonganino, efyo twasosele. Elyo cimbi ico twaishilesosa, twaishilelanda pe shiwi ilyalesosa ukutila ati personal conflict. Kwaliba ama personal issues, utuntu twa cila umo no mubiye fye, nalimo twamba ukucitika pa cilonganino. Uyu nakwata fye umufimbila nangu ukupata fye umunankwe pa mulandu nalimo no lubembu bamwebapo nangu pa mulandu ne fya bupe ifyalekanalekana, akwata fye ka grudge kalya fye kakupata fye ukupata umunankwe. Kanshi twasanga ati personal conflict kuti yaleta ubwafya. pa cilonganino. Apart from personal conflict, twaishilesambilishanya ndemona na pali doctrinal conflict nangu doctrine conflict pa cilonganino, nalimo church doctrine na Bible doctrine paliba pamo epo filepinkana. Nalimo mukwenda mwalefimona ukuti fyaliba fye fyayana fye ine church doctrine twakwata. Nomba mukwenda mwasanga ukutila ati nalimo intambi shimo sha church doctrine shamba ukukansanako no kwenda muli bumupashi, nangu ama programs yamo yamba ukupinkana, ifilelanda icebo ca kwa Lesa, the word of God, fyamba ukupinkanako no bufundisho bumo ubo mwaimaninapo, nangu ne shintililo lya lutambi nangu intambi shimo isho mwaimaninapo. That can cause conflict at church, at local church. Others are saying, ah, ah, we have the revelation ya malembo to say, icebo ca kwa Lesa ciletweba ati twende ifi. Bambi nabo ati, ah, ah, abatushilile batwebela ati kwende ifi. Ico kuti caleta ubwafya, ifintu fimo ifyo twaloleshepo. Nomba pa bushiku bwa lelo, Nefwa twende munama nkati tupele ama example mukutekanya one by one things that can trigger conflict at the local church, ifintu ifingaleta conflict pa local church, efintu fimo ifyo ndefwaya tusambilishanyepo imwe naine pa bushiku bwa lelo mukupela ama example mukutekanya. Nelembo twalabomfya. Twalabelenga James 4 verse 1, Yakobo 4 verse 1, that is the verse we are going to read. Nalabomfya umulaka wa Cingeleshi elyo tuse mukwalula mukwangufyanya filya fine mu mulaka wa Cibemba. Kanshi muli Yakobo 4 verse 1, Yakobo 4 verse 1, twalabelenga Yakobo 4 verse 1. Yakobo 4 verse 1, nalabomfya umulaka wa Cingeleshi elyo twise twalule mu Cibemba. Muli Yakobo 4 verse 1 paletila ukutila, What causes quarrels that causes fights among you? Is it not this, that your passions are at the war within you? Palesosa ukutila ati, What causes quarrels and what causes fights among you? Is it not this, that your passion are at war within you? Kalemba pa lili nge lipusho aleipusha elyo ayasuka umwine. Aleipusha James ukutila ati, bushe ninshi ileta ukulaka ne ntulubundi emo mubelele nangu umo mubelele? Bushe te, te, te desire yenu or the passion which is at war within you? Bushe te bulwi buli mukati mu mwenu? Kanshi ubu bulwi abo alelandapo kalemba pa bulwi bwa kulwishikana na bumuntunse. Bumuntunse bwaliba subjected ku lubembu e muli bumuntunse, pantu David aletusambilisha ukutila ati napapilwe mu mampulu aya ku musana wa kwa mayo kabili mu mampulu. Kanshi twamba kusanga ukutila ati umuntu by nature alikwata war iicitika within himself. There is a tug of war between the spirit and the flesh. Nomba that tug of war between the spirit and the flesh, ngafushapo desire iya flesh, alaisanga alecita ifintu ifya kuli mumubili. Now that's where James comes in to say, bushe is it not your passion that are at war within you? Bushe te passion ku desire yenu ilelenga ukuti muleba kuba muli bumuntunse? That desire kuba muli bumuntunse ileleta ubwafya ubwa conflict nangu kulakalaka elyo nokuleta ukupinkana emo mubelele. Kanshi twalaisha ukwenda nga fintu nacilondola mukubala, tusantule filya ifintu ifilipo ifyo twalandile. 1, leadership conflict. 2, twaisa twalalolekesha na ma examples mu cinkumbawile ayalelanda pali personal conflict. 3, twalalolesha na ma example mu cinkumbawile ayalelanda pali resource conflict. 4, twalalolesha na pama personal na pama conflict nangu ma causes of conflict ayalelanda pali doctrinal nangu pali doctrine conflict, ifingaleta nangu kucita trigger pa cilonganino ubwafya. Na icintu icakubalilapo ica number 1 icileta conflict, icaba which is like an umbrella, fyonse mo fyaikala, it is sin. By nature, sin itself causes conflict. Starting from ku fikolwe fyesu ba Adamu na ba Eva, ulubembu lwaliletele conflict between man and God. Kabili ulubembu lwine olu lwaliletele conflict na kuli nature, between man and nature there was conflict. Nga twaetetula amalembo no kuyalondolola mu kutekanya, pali ifintu ifingi ifyacinjishiwe. Conflict was introduced through ulubembu. Kanshi twamba ukusanga ukutila ati the umbrella umwabelama yonse ama causes of conflict, the first thing is sin. Ulubembu lulaleta conflict pa cilonganino. Abantu nga baleangala no lubembu, bali ma sinners abengi, basendele lifestyle iyakubalansha ubwina Kristu na ma sins, cilaleta conflict kuli balya abali muli bumushilo. Kanshi twasanga the umbrella, the key umbrella umwaingila fyonse, it's sin. Apart from sin, twalamona, ndemona icha number 2 ichilesosa ukutila ati jealous, the heart of jealous. Heart ya jealous yonse isa mukuchita cause isa mukuchita cause conflict between two parties or among individuals nangu pachilonganino, within the church or at the church. Kanshi pachilonganino nga pafula abantu abakwete cisabo icha jealousy, which is the fruit of the flesh, ichisabo cha jealousy, conflict taikutuka. Where jealous is, conflict yaba fye constant. Kanshi twasanga ukweba ati ichi chita trigger chimbi conflict ni heart of jealous or having the heart of jealous, nangu kukwata omutima wa jealous. Abantu bambi nga fyabawamina, iwe wafulwa pa personal level, nangu ibumba limbi nga fyabawamina, imwe libumba mwafulwa, nangu intungulushi shimo nga shatungulula bwino, imwe ukumwafulwa, nangula bakashimika bashimikila bwino, someone preached with authority from God, nomba mwe bashikwete that authority, you feel that jealous to say awe paba na mashiwi ayakulanda. So umutima wa jealous ulachita trigger conflict at the church. Apart from the heart of jealous, we also have arrogance, ukuba uwachilumba, ukuba uwakatutumushi. Akatutumushi kalaleta conflict, ukwamba okumona abanobi ati they are useless, they know nothing, kano imwe nimwe bofye wishibe, katutumushi kalya. Elyo the heart iyakwata nangu iyaisulamo na arrogance, they teach the worship God muli bumushilo. Umuntu waisulamo akatutumushi they touch the worship God fully. Why? Pantu pakupepa Lesa nangu pakushinshimuna Lesa, pakuchita worship Lesa, you need to below God, not wamba ukuimuna ukuba above God or you want to see yourself above others. Umo nomunangwe Paulo ifyatufunda chilundwa cha mubiye, ilinso taliyumfwa ukutila ati ine ndi linso, kanshi nalaenda neka pa bushiku bwa lelo pakuti uyu mubili wimona umbi. Aa, fyendela pamo. Ilinso nga lyakwata echilumba, lyafuma mu socket, talyaende, talyakwata amakasa, kanshi talyakwata ukuyumfwa. Nomba eyapo pene icebo cakwa Lesa tuletusambilisha ukutila ati imwe na ine tulingile twaba careful with this arrogance, ukukwata cilya icakuitutumika kuya pamulu fwe bene. Tukwate humility, ukuicefya, tukwate ukuicefya, elo twingashinshimuna bwino Lesa, kabili elo twingapyungila abanensu muli bumushilo, elyo kabili elyo twingendela chapamo na conflict kuti yachepa. Kanshi wasanga arrogance, it's one of the things that can trigger conflict at church. Apart from arrogance, twalalanda pali lack of spiritual identification. Nga twalanda pali lack of spiritual identification, now that's where now ukuchita identify ama callings kuleisa, to say uyu muntu nalimo aba special muli ichi echamwitamo Lesa, is a preacher, is an evangelist, awo uyu muntu he can read ama prayers, awo uyu muntu he can read bakwaya, kuti aba matron, kuti aba patron kumisepela ifyo fine, he can read this group. Why? Because there is a calling. Nomba nga twishibe ukuchita identify ama spiritual gifts, we may end up ukuleta ama conflict pa chilonganino. Twasala omuntu nalimo ushaishiba okwensha echibala. Ndepela fye example, taishiba ukwensha icibala, elyo twayamupela ati ensha, ensha Honda, elyo twayamupela nalimo ati ensha speedboat nangu ensha jet, tafyacitwe. Ninshi tafyacitilwe? Pantu uyo muntu aba specialized mukwensha speedboat, nalimo taba specialized mukwensha ifingapupuka mu mulu. Kanshi twamba ukusanga ati nga twamutwala mu mulu, balya ba passenger asendele mu mulu mulya balamba ukuilishanya ati taleensha bwino. Ninshi? Pantu mwabula na mutekenya wa Honda amba ukwensha indeke. Kanshi pa cilonganino nga pafula ukubika abantu mu ma wrong positions ayashibacitile suit according to their callings, conflict will be constant and will be at highest level. Yalaba pa highest level. Why? Lack of spiritual identification. Kanshi that is a responsibility of pastors ama elders to identify, to say this person kuti atera pa number 9 and this person cannot pray pa number 9, nalimo kuti aba defender. That's where simple language yo ningabomfya pakuti tuchite understand icho tulelandapo. Lack of spiritual identification can trigger ama conflict pa church. Apart from that, twalalanda nomba comparing ama callings. Ukwamba kuchita compare ama callings to say I want to be exact the copy and paste of this man. Chilifye bwino nga namukwata balemuchita inspire, it's okay. Now if you say I want to be exactly, I want to have that calling iyakwata ulya, even if it's by force, ninshi twalamba ukuluba. Lesa efyo amwita ulya nefyo aita uyu fyaliba ifyapusana. So when we start comparing to say no, ndefwaya calling yandi ichile pali ulya, elyo nasanga ati nshilechilapo, the heart of jealousy will develop muli ine, nalamba umufimbila ulya muntu. That's where now personal conflict comes in, nalamba ukuupwa jealous. So personal conflict may be caused na pamulandu wa kuchita compare ama gifts yabili. Remember kuni mukutwaisitireko lesson imo when King Saul started comparing ubufumu bwakwe nokumona David efyaleisa, the young king efyaleisa owasubwa. King Saul amba okuba afraid. Ninshi amba okubera afraid? Amona okusubwa kuli pali David tekuli pali yena. Henceforth actually develop the heart ya jealousy. He even end up, he attempted to kill David. Why? Because he was comparing muwite amwita muli bukini David elyo na ena. So even us, we may cause ama personal conflict because we are comparing ourselves to others. Apart from that, we can also talk about poor leadership quality. When we say poor leadership quality, no wonder Paul had to teach Timothy how to choose leaders. He gave him some list of what I can call a list of qualities of leaders. Paul alipele Timo list ya ma leaders. Ninshi amupelele list, I mean ama qualities ya ma leaders apo enga choosing okubira kubula for reference to say a leader afwile abefi, afwile asunge ng'andefi, afwile alechita behave ifi. Why Paulo achitile icho? Nicho aishile kutila ati nga mwasale ntungulushi nalimo mukukana ishiba mu chimfulufulu mwaimisha bamo mu leadership, the church will not stand. Ninshita yaimanine because you have invited ama apo twingeta kuti ama wolves into sheep, mwaita imimbulu shakutakanya muli mumpanga, impanga tashaikale comfortable. Why? Because abantu ama qualities bakwete bakwete aya mimbulu, elyo bafwaye batungulule empanga, tafyachitika ifyo. So umuntu afwile achita possess ama spiritual qualities of leadership. Eyo twisa mukuberenga nga tuleberenga ndemona inkalata ya kwa Paulo iyo alembele kuli Timo. Apart from that, we are going to talk about also ama poor decision making. Nga mwakwata abantu abalacking ama qualities ya leader, abashaitwa ukutungulula ibumba lya kwa Lesa, balakwata na ma decisions making yabo yalaba very poor. Mwalasanga ati umulandu efyo bengaupingula balausendela kuli bumuntu. Mwakulaba ama favoritism to say this one nalimo muntu wandi chimufeve, this one te chimufeve, uyu kampingula efi. Why? Why? Because they have lacked spiritual qualities of a leader. Nabalakinga filya ifisabo fya kuli bumupashi ifya bu leader nangu ama qualifications. Therefore balepingula imilandu based on personal level relationship bakwata na uyo muntu, which is very very wrong. Nga kupingula imilandu as leaders, tupingule based on the doctrine of the word of God, which is the Bible, not using human intelligence and friendship or favoritism. Icipingo cakana. Apart from that, tulande nomba pali lack of communication skills. A leader must be very sensitive pama words alefuma pakanwa pa myakwe. Why? Because a leader may destroy the whole church ukubomfya fye ama words eyo babomfya. One, icipingo citufunda ukweba ati tube abaanguka ukumfwa, tube abaanguka ukulanda, but tube abaanguka ukumfwa lelo abashalikisha ukusosa. Why icipingo cilandile ifyo? Caisa tusambilisha ukweba ati tulingile twakwata zip lelo kutwisula amatwi pa kuti tuleumfwa. E lyo nga twaumfwa pa kulanda, twaipusha Mupashi wa Mushilo atwafwa twashetulwa, bushe ici nalalanda icebo calaumfwika shani ku munandi? Calaleta impasase? E lyo nga twasanga ati calaleta impasase, twicisosa pali zip. E lyo nga twasanga ati nalimo tacaleta impasase, calaleta umutende, tucisulepo tucisose. So twamba ukusambilila ukutila ati lack of communication skills ilenga ama leaders ukuleta intulubundi nangu abantu pa cilonganino ukuleta intulubundi. And unfortunately, these topics tatuyasambililapo ku church, we overlook them, but these are the same things ifilenga ama conflict pa church. Ipepo lyandi lyakutila ati you pastors out there and elders, you should start teaching these topics pama communication skills, how a Christian should have those qualities ayakulandilamo nama communication skills. Bushe umuntu kuti amba ukukontrola shani ululimi lwakwe? The Bible teach a lot of things concerning ululimi, ati kalundu akanono lelo kaba ngo mulilo uwamachezi, nga kambuka ifyo konaula filafula. So because of lack of communication skills, some of us, we have chased away the sheep of God mu cilonganino. Some of us, we have killed a lot of people pamulandu n'amashiwi. Some of us, we have witched a lot of people because nama words otubomfya. So we should be very very careful and we should calculate all the words that we are using when we are helping a fellow Christians or when we are preaching or when we are judging some certain things ukubomfya ululimi lwesu. Apart from that, we are going to talk about also division in leadership mu cilonganino, intungulushi nangu mu cilonganino cili conse. Nga mwafula amabumba yakucita divide mwibumba limo cilonganino cimwe ati awe ifo tuli abakwa uyu, ifo tuli bakwa uyu, palaba lyonse conflict. Even Paul emphasized on that issue. He said, some of you, you are saying, ine ndi wakwa Apollos, ine ndi wakwa Apostle Paul, ine ndi wakwa Kristu. Awe mwisosa muli uyo musango, ninshi pantu Kristu ewatufwilile fye umo. Mweba ati ine ndi wakwa Apollos, na muchilonganino mwine mwaliba ukutila ati ine ndi waba, natemwisha fye balya, aba nshabatemwisha. Those things, they create division mu church nokutobolola icilonganino, na conflict ilaba at the highest level graph yaiko pa cilonganino. Apart from division in leadership, chimbi echo twalalolekeshapo, ndefo tulolekeshe pali thinking you know everything, ukutontonkanya ati nalimo naninjishiba fyonse, nalifishiba fyonse. Cilaleta problem na division pa cilonganino. Umuntu uleita umwana wakwa Lesa, he should create space iyakusambilila new things, ifyalesambilila mu cipingo. Ashako incende iyakusambililamo ifintu fimo ifyalefumya mu cipingo kabili nefilesambilishiwa ku bantu ifisuma, not thinking you all know a lot of things, you know everything. Uwaishiba fye fyonse ni Lesa. You are not God. Nomba nga waitunga ukuba uwaishiba fyonse pa personal level nangu pa leadership level nangu pa kutungulula fye ibumba lili lyonse fye, waitunga ukweba ati nalishiba fyonse, palaba obwafya nempasase ku myoshimbi, because you are like you don't want to learn from others, you only want to teach. You don't want to benefit from others, you only want to them to benefit from you. God created us na space iyakusambililako new things. We are human beings, tulalufyanya, kanshi twalikwata na space. Iyakuti tulesambililapo ifintu ifipya. So apart from ukwishiba fyonse pamo ngo mwina Kristu, twilakwata that mentality, tuleshako space iyakusambililapo no kucita adopt the change of new things, ifisuma, te change ya fibi, aa mwicita misquote, tulelanda pali change ya fintu ifisuma. So twamba ukusanga ukweta kutila ati umwina Kristu alingile aleitunga ati naishiba fyonse, aa tefyo umweo wa mwina Kristu ulingile ukuba. Afwile asha room iya kusambilila. When he makes mistakes, bamukalipila, acita understand, acita accept icilubo cakwe, not ukuba arrogance, not ukuitutumuna fye ati me I know everything, aa uyo mutima natukanya. Apart from knowing everything, Twacilanda ukutila limbi point twalalandapo ni impressing people but you don't want to impress God. I know it is practically impossible to impress God, but through Christ it's very possible. I'm telling you the truth. Chili changu kupita muli Kristu ukuchita praise God, ukuchita impress God muli Kristu, but kuli we mwine it's totally practically impossible. But it's very possible through Christ. Nomba ifwe fwe bantu we want popularity, tucite impress ibumba lya bantu litutemwe. Nangu tulepanga ifintu fimo ifyakweba ati ifi nalimo tutwalilemo imbila nsuma ku ntanshi, ibumba nga talifitemenwe ilingi twalatina ati awe pantu ibumba lyalafulwa so ninshi tabacipokelele. Ica ku mupashi calishupa ukupokela ku bantu abali muli bumubili. So we should also understand to say that tatufwile tulecita impress abantu. Let us put God first. I said God first. Ndesosa ukutila ati Lesa pantanshi first, tubike Lesa. Elyo nga twamona ati cinaciyana ku menso aya kwa Lesa, tucitwale ku bantu. Even if it will seems like it will be a burden ku myeo shimbi, as long as icebo ca kwa Lesa it is saying it's the right thing to do, let's do it. So let us, let us stop impressing abantu and let us focus on our, our eyes on God to impress him through Christ nefilanda icebo ca kwa Lesa na conflict kuti yacepa pa cilonganino. Elyo cimbi, apart from that, we are going to talk about ignorance. Ignorance ili ishiwi lilakalifya imyeo ishingi kube bati imwe mwatata muli batutu, iwe munandi uli mututu, iwe we mwana uli mututu, lilakalipa ninshi because we are ignorant again. We don't understand the meaning of this word. The word ignorance means that you lack some of information in some certain things. Kuli ulu lubali lumo naulakinga ku understanding ya fintu fimo. Imwe nga bamisendo kutila ati muli ba dokotala, kalimeni mu agric, Tufundeni icikonkolo ifyo cikula nangu ifintu fimo ifyo twingakonka pa kubyala icikonkolo. Calamishupa icikonkolo kuba cishibe tulelanda pali cilya ci stem ca tute ifyo tubyala. Bushe tubyala shani icimuti cilya? Bushe kulaba ukucipilibula nangu kucita shani? Nga tamwasambililapo ifya kubyala nalimo kuti mwalufyanya, te kucishimpa fye icishimpe shimpe awe. Elyo nga mwasenda ubyala ifikonkolo nao ati let us let's go we operate a patient tamucite operate ninshi pantu aliba ignorance muli ilya field. So ignorance kukanaishiba. Na muli Hosea 4 verse 6 if my memory serves me well the Bible says abantu bandi baonaika kabili baluba pamulandu wa kukanaishiba icishinka. That word ukukanaishiba it's ignorance nga twaifwaisha pamulandu no kushishiba baluba. So we have a bunch of so called Christians ababa lost because of ignorance. So pakukanaishiba abantu abengi baliluba. They cause conflict pa cilonganino pakukanaishiba ifyo bacita ne fyo basosa no kukanasambilishiwa bwino bwino. Kuti baleta conflict pa cilonganino, na conflict abantu abatutu nga yafula pa cilonganino, cileba ati abashasambilila awe amasukulu ya ku mubili nga tabasambilishiwe ne cipingo ca kwa Lesa, conflict kuti ya yaima, graph yaba pa mulu. Why? They lack understanding in the things of spiritual things, ifya kwa Lesa tabalecita understand, batutu. So, kuli balya abashili abatutu mu Cebo ca kwa Lesa, nangula balya abalesambilila, nga baesha ukucitako fimo to say, Let's do this, twendele muli uyu musango, balabamona nga ama enemies. Why? Because balya abantu bambi batutu. Conflict yalabelako pa mulu. Apart from conflict, we, we, talk, we also talk about competition. Mwamba ukubomba ifintu kwati mulecilikana pa personal level nangu pa leadership level so that I win popularity. Uh-uh. Lesa te fyabomba. God is not the God of competition. Uh-uh. Tafwaya umbi aleshalila kunuma. Umbi natangila sana. Kwendela capamo. E co Paul afundile ati, Umo cilundwa ca mubiye, tuyafwe twendele capamo. Let us stop this heart of competition. Aa, icita create mu group nangu mu ma parties, ilacita divide party, ilacita divide icilonganino no kuleta conflict pa cilonganino. Apart from competition, we also talk about change. Change is very, very important. It's inevitable. It's very, very important. Very, very vital. Why? Change ilalenga, ilanga ukuti abantu basambilila mu fyo tabaishibe nga balilele utulo, bashibuka, oh, kusamba ku menso apa kwamba ukwenda, apa twalelala tepo kwenda. Nomba that change is very very crucial ukucita adopt imyeo shimbi. Bambi mu filonganino fyesu fyalifilwa ukuya apatali spiritually. Why? Because we fail to accept change. We remain mu fintu ifyo batufundile fye, filya fine ifyo twasanga ifyo fyatantama fye, but twalifimona ati ifi this is not right, but for the sake of ukwikalila fye filya fine, but ah ah, twalicita adopt lutambi, ni ifi fine fye efyo twaikalilamo fye. We have failed to adjust. That is the same heart iyakwete abaFarise iyo Jesus Christ acite rebuke abaFarise to say you are teaching this but you are not doing it. We have a lot of good teachings we have in churches. Ama teachings ayasuma ayesa na mukuba against limo na ma doctrine ya filonganino fimo ifyo twakwata fwe bene nangu pa filonganino po twaba. Twamona no kumona ati ah this teaching is true. Twalikala mu mfimfi but we fail to adjust ukucita change. Why? We die in the name of no pantu abakale fye bacishimpile. It is wrong. Ukukokola kwa cintu nga cakokola it doesn't make that thing longevity yaciko ukweba ati caba cishinka. Awe tefyo. So nga twasambilila icebo ca kwa Lesa catukalipila, let us adjust. Kristu akalipila abaFarise, they don't want to adjust. Why? Beshibe fye ilya ine old tradition yabo, they failed to accept the Messiah. Uo babalembelepo ati akesa ne fishibilo balifimona. Why? They failed to adjust. Apart from that, let me also talk about preaching another gospel. In some churches or in today's churches, muli imbila nsuma shimo ishambile ukwisa na mafundisho yamo ayambile ukuba church kwati nalimo ni doctrine nangu ubufundisho ubwa kwa Lesa, but ni shitebo. Elyo kabili mu filonganino natwamba ukucita prioritize ifintu fimo ifishiletwala abantu ku road ya ku heaven, but we know that these things filetwala abantu ku nshila imbi, tafyafwe spiritually umuntu ukumwafwa. Lelo ku mubili e kuti fyamwafwa, nomba spiritually tafyamwafwe. E ma programs twambile ukufunyapo the way of God tuleiposa kunuma. Remember Yesu Kristu aleya aleeba abasambi abeta pa Great Commission to say, Iseni kuno, nalamutuma ukuti mwe mulenge aba nko bonse ukuba abasambi. Kabili mukalebabatisha no kubafundisha ifyo fine na fimbi ifyalundilepo. Nomba that Great Commission, we don't execute it. Tatuicita execute that duty, responsibility, commandment atushile. In fact, it's not a, like a duty, it's a commandment atushilile. As a Christian, you should do this. As a child of God, you need to preach the gospel and make others to know God. To know Christ, ukwishiba Yesu Kristu. Nomba tatucita, twacita prioritize ifintu fimbi ifishikwete no buyo mu ng'anda ya kwa Lesa. Tufipitulukemo tulefisanga. Nomba pa kucita fye change tucita adjust, it is very difficult. And that's one way emo alebombela Chibanda ukufikisha abantu ku mutima nangu basambilile icishinka bafilwa ukucita adjust. Apart from preaching another gospel, let me also talk about hatred. Hatred pa church nga paba the heart of hatred mu bantu abengi ulupato fye pakuti umuntu ati nalimupata fye naturally ulya nshimumona bwino. Bambi twapata abantu because of their callings. Balitwa mu butungulushi bwabo balabomba filya fine. They are elders but we hate them because of that gift Lesa abapela and calling. We hate ama preachers, we hate ama teachers abafunda icebo ca kwa Lesa. Apart from that, we hate amakwaya abemba Lesa mu cine na mu cishinka abamwimbila. We hate abantu abalongana mu cine na mu cishinka because mukuba fye muli bucishinka babapata. And my advice to those mwe bomfwa ati mwalimipata pa cishinka ico mwakwata, you are blessed. Pantu Yesu alelanda ati washuka iwe nga wapakashiwa pa cintu icishinka icakweba ati tefyo waba balekufyenga fye, you are blessed. And opposite of blessed it's a curse. Ulya ulekucita filya aba uwatipwa muli uyo musango. So ulupato lulaleta division pa church no kuleta conflict. Apart from that, lack of spiritual growth, ukukana kula ku mupashi. We have Christians abakwete experience ya 30 years mu kulongana, but they never grow spiritually. We have people abakwete one year mu kulongana kwabo, but they never grow up. We have people abantu abacita attend ama conferences ayengi, but they never grow spiritually. Ma spiritual dwarfs balitola ku mupashi. We bulanda we bulanda sana kulongana imyaka ishingi ukuisanga ukutila ati mucifye ba under 5 te shiwi lya kuponta ili ndebomfya nangu ukuyumfwa aa muncita misquote ndesosa ukutila ati umwina Kristu alingile ukukula umwana nga balemulisha we expect ukuti umubili ufwile waba uwayemba alekula aleya alefina ukulingana na age yakwe nomba bamo Twalikula, tatwafina mu bwina Kristu ukulingana ne myaka nangu ifyo twalongana. So tulingile twacinja, twambile ukukula ku mupashi. Nga twaciba pali ili sambililo, nga twacisambilila, bushe umuntu kuti akula shani ku mupashi? Cinshi cilenga umuntu ukutola ku mupashi? I know God will give us ample time in the future. We come and discuss or we come and learn about how someone can grow spiritually if wengakula spiritually. Apart from that, the pama feeling, failing to control your feelings nangwa my emotions. We have some Christians abakontrolwa na my emotions, not them ukukontrola my emotions. Ichili cha bulanda. Umwina Kristu alingile aba, aba, aba over ukucita control ama feelings yakwe na ma emotions yakwe. Bambi caisa fye pakanwa ko cilanda pantu nabakalipa nangu lusele kutukana bati no kuti natulako Bible leka nkulange ifyo naba. Filya fine mulemulanga ati efyo naba cishinka efyo mwaba. You need to change. Don't let ama feelings yamuchite control awe. Don't let ama emotions yamuchite control. Uh-uh, led by the Spirit. The Bible doesn't say you should be led by the emotions and the feelings. The Bible says you should be led by the Spirit. Ufwile watungulwa na mupashi uwa mushilo. Nga tuletungulwa na mupashi uwa mushilo, twalasanga ukuti ama church conflict yambo ukuchepana eko tubelele. I know apali group ya bantu, that's a fact. We can't run away from that fact. Ama problems yafwile yabapo. Uh, ukupusana kufwile kwabapo ifyo fine pantu pali abana abakwa Lesa abacishinka na bashili bana bakwa Lesa icishinka. Nomba nga twasanga ati fyaba abnormal, let's check ourselves. Twilolesha ukupimpa kwesu. Where are we missing the point? Pali ifi twalanda fyonse ninjishiba, pali ifi twalanda nacikumapo cimo ine, nacikumapo cimo imwe. Nomba epo twasambilila, let's change. Kanshi pa bushiku bwa lelo twacalosha pa fintu ificita trigger conflict at the church or within the church nangu pala pa cilonganino. Efyo twasambilila ifintu ifingi sana ifyakweba ati kuti namulomba ati pa nshita imo ne ibiye mwakwata ukulembako ama notes pe sambililo ilyo twacikwata. Ah, ku ntanshi uku tukesasambilila nomba pa fyo twingacita reconciliation between man and man nga twapusana umuntu no mubiye, bushe kuti twawikishanya shani? Naciba muntu wenu Michael Chieta Chanda emashina yandi. Namulomba ukutila ati no bushiku buleisapo tukalasambilila pali reconciliation between man and man, ukucita reconcile umuntu umo no mubiye, tukesendela capamo. Namulalika nine muntu wenu Michael Chieta Chanda. Lesa amupale. Amen.